Qaffapiguk aallartippoq, isiginnaarluarisi. Unnuk manna unammisussat timersortartuupput. Tassalu Dani Gamesiminngaanneersut. Tassa Dorthe Kvist aamma Marie Ringsted. Tikilluaritsi. Qujan. Unammisussarivaallu Arctic Sportsiminngaanneersut Steffen Knulst aamma William Andreasen. Tikilluaritsi aamma ilissi. Qujanaq. Qujanaq. Nå, ilissi Dani Gamesertartut qanoq amerlatigipajaarpisi nunatsinni? Amerlapput kisianni immaqa Arctic Sportsertartut ikannersarput. Uagut Danilertartut amerlagisassaanngilaq kisianni amerlavut tassa. Medlem immaqa soorlu taamatut. Ataatsimoornikuugaluartut uku siullermik imaluunniit qanga Dani Gamesi aallartippa immikkut nunatsinni? Danikkut Arctic Sportsillu taakkua immikkooqqapput. Atas Arctic Sportsertartut pissittaartartuupput, taava Danilertartut nukersortut. Taakkua naluara qanga immikkut inississimanersut. Kisianni unammersuarnermi tamaavik ataatsimoorfigisarparput timersoq. Dani Gamesinut suna nuannequtigiga? SRO-rtartuussagaanni Danilertartuurusuttariaqarpoq. Aap. Ja, unammilluni qanoq ippa taakkuninnga? Nuannertorujussuuvoq. AWG-qatiginikuuvoq marluulluta. Siorna ilaa. Immikkut aamma nunatsinni unammersuartarpisi imaluunniit? Ja, ukiumi ataasiaq. Ja. Taavami kalaallit nipilersugaannik tusarnaartarnersi qanoq inissisimava? Uanga tusarnaartorujussuuvunga. Uanga tusarnaallattaasarpunga kisianni soorlu tamakku uanga timersortuugama taava tusarnaartakkakka soorlu remixikujuusarnerusarput. Ja. Illimmi qanoq ittunik tusarnaarnerusarpit? Uanga atseriikka. Tassami soorlu tamakku eqqissisimasut. Ja. Unamminissassinnummi piareersarnikuuisi? Aa, torrak. Qilanaarnaq. Yes, ilissi Arctic Sport tassa pissittaartartunngooq. Aat. Yes. Ilissimi nunatsinni qanoq amerlatigipajaarpisi Arctic Sportsimi? Oqarneratut uagut amerlanerulaarpugut. Pississaarnerit nuannarineqarnerulaaramik. Taava qanormaannaajuna. Imatut pississaarsinnaanngitsut assoroornernut ilaanerusarput. Pississaarnerummi taava suna nuannersoriga? Nuannerpoq pissittaarluni. Aa, tassami trænernerit tamaasa portuliartorsinnaavutit apeqqutaalluni qanoq sukataartiginersutit, qanoq pimoorussitiginersutit. Ilissi ukioq qassit ingerlanikuuisi una timersuut? Uanga ukioq manna ukiut 13. Taava kisianni aatsaat ukiut qulinngortorsioqqammerpakka unammisartuullu. Aa, illimmi? 2022-mi ilaaqqaarpunga. Aa. Ilulissaniilluta. Ja. Ilissimi kalaallit nipilersugaannik tusarnaartarnersi qanoq ippa? Unammissutaasinnaava imatut unnummut? Tassami, tassa vi gør vores bedste, soorunalimi kisianni uanga aamma tusarnaarpiarneq ajorakkit. Aa, ja. Pissanganaq taamaakkuni. Ila. Asaal. Ii. Nå, taamaappat unnuk manna apeqqummut, imaluunniit erinnamut siullermut ingerlaannarutta. Oqaaseqatigiit atuartagassakka nipilersukkap aallartinneraniittarunanngillat kisianni tassa taallap iluaniittuupput oqaatsit. Oqaaseqatigiit atuagassakka siulliit imaapput. Nassataat qimatuliinnassanngilat. Dani Gamesikkut. Aa, Ole Kristiansen. Tassa nipilersukkap aqqa imaluunniit erinarsorlugu eqqoriaassuusi. Nipit malittarisara. Nipit malittarisara. Kingorna paasilerina. Eqqorpoq. Ja. Kingorna paasileriga illit anernerikuna isummat assigiinneqaat ilami saqqummeraat isumaqarsimagama qungujulaarneq nassataat qimatuliinnassanngilaq assiliaannaatillugu. Tassamalu imalinattoqallit annattussaanngitsut kisagigunana. Denne Gamesikkormiut marlunnik pointinnapput. En, to point. Ej. Taavalu uunga nipilersukkamut tunngasoq apeqqut. Tamassi una akiumaarparsi. Aappaata eqqorinngippanga. Arlaata. Apeqqutitaa imaappoq. Una nipilersugaq qanoq ateqarpa? Denne Gamesikkut. Mannik. Eqqorpoq. Hej. Mannik. 3-0. Yes. Taavalu nipilersukkap tullianut. Oqaaseqatigiit atuagassakka aallartippakka. Misigerusullugit isitsinnik nammineq. Takullugit imminut unammillernartillugit. Pissangaammernassalluni aasiit. Arctic Sportikkormiut. Qanormaanna una? Pissangaammernassalluni aasiit. Takoqqinnissat qilaanaaralugu. Eqqorpoq. Eqqorpoq. Ja, inga, seks, naafkakkassinnaalaakusiuvoq atama. Eqqorparsi. Ja, ja. Uanga ilisarinngittooqaara. Nalunngeruttorlugu. Aa, erinarsornitsinni imaasiliseqqapput. Ap. Takoqqinnissatsinnut qilanaaralugu. Takorluulaalereerlugu. Nuannaartarpassinni akornanni. Illuammernassallugu aasiit. Kissaatigut misigerusullugit. Hey, yes. Eqqorpoq. 2 point. Aa, ingasak. Arctic Sportikkunnut. Aamma arlaaqqa pissittaaq. Tukka. Nå, taava apeqqutitaa imaappoq. Ulf Fleischerip Grønlandsprisen pissarsiarinikuuaa, tassa taamanikkut taamatut ateqarpoq Koda-p kalaallinut nipilersortartunut nersornaasiuttagaa. Ukioq suna Koda-p Ulf Fleischer Grønlandsprisimik nersornaaserpa? Kisitsimmik eqqortumut, kisitsimmut eqqortumut qaninnerpaamik eqqoriaasut taakku pointinnakkumaarput. Nukannguaq illit nalunngiliuk? Aamma. Klinni illimmi? Naa. Ilu? Puigortalersimagami. Eqqoriaginnarsinnaavusi. Ja? 1998. 98, eqqoriarparsi. Pissanganaq, ilissimita? Skal vi så langt tilbage, eller? Ja, vi skal langt meget tilbage. Shit, mand. 98-imoqarpit? Qaa, 98-imi sisoqarpa utoqqaavutit? Uanga silaqamiun suli taamani. 93-imi. 95. 98, du er sgu da 3 år. Kan du ikke huske det? Nej, overhovedet ikke. Ja. Jeg kan heller ikke huske, da jeg var 3 år. Ja. Ilissimita ukioq suna eqqoriassavisiuk? Nej, ikke 89. Jo. 92. 1992. Eqqoriarparsi. Joo. Aa, 92. Ukioq eqqortoq tassaavoq 1997. Ilissi pointinnappusi. 4 point Pele Gamesikkunnut. 4-2. Pissangarpasissuataarpusi. Nipaaruttarniarlusilu. Yes, taavalu nipilersukkap tullianut. Aajukulu atuagassakka siulliit. Piareeqqavisi? Yes. Nammineq misiginngilara. Kisianni qajannguamik. Dini Gamesikkut. Uanga nammineq. Eqqorpoq. Ja. Misiginngilara. Kisianni qajannguamik oqaluussutitassavali. Aamma kissusia. Aamma kissusia. Suut saakkui tassa ima ajapeqqussaqanngilatit. Pinnguaannasutut isiginngilara. Piniakka nikingaqqissuusarputit toquttarmagit. Yes, eqqorpoq. Qanga atugaat Qajaq. To, fire, fem, seks point. 6-2. Yes. Apeqqutitaalu aamma taanna ataatsimik pointimik naleqartoq imaappoq. Qangakkut erinarsortuat Kaapi qanoq ativeqarpa aamma kinguliaqarpa? Kaapimita qanoq ateqarpa? Gabriel. Aamma kinguliaqarpa? Gabriel Olsen Holm. Gabriel Olsen Holm. Aa. Ilissi taanna eqqoriarparsi. Aa. Yes. Ilissimita? Petersen. Aa, Petersen. Gabriel Petersen. Aappaamaa qanoq? Olsen. Olsen. Olsen Holm. Tamarmik eqqunngillat. Eqqortoq tassaavoq Gabriel Jessen. Yes. Nå. Tullinnguuttoq imaappoq. Unnuaq tamaat angerlarfissammi. Ila sikasakkuuvoq. Tassa nipilersukkat atia imaluunniit erinarsorlugu eqqoriartussaavoq. Uanga iserpunga taanna. Taannaanngilaq. Atuarnaartippisiuk taarsinersi imaluunniit noqqajaqqisuit? Uanga. Okay. Imaluunniit. Okay. Ilissi eqqoriarusuppisi? Qanoq? Maatata. Unnuaq tamaat angerlarfissammi. Asasaq qujagisoq. Unnuaq tamaat angerlarfissammi. Asasaq qujagisoq. Halløj. Eqqorpoq. Taanna. Asasaq qujagisoq. Ersilaarta, ersina, haluu. Qujanaq iserariit uannut. Neriuppungali angerlartarfissat eqqorlugu isertassasutit. Yay! 2 point. En, to, tre, fire, fem, seks, syv, otte. 8-2, Qanorooq Nukannguaq. Qeqqinngorpunga uanga aamma. 8-2, taavalu apeqqutitaa aajuna imaappoq. Pele Møller, ukioq manna qassinik ukioqalissua? Kisitsimmik. Qaninnerusumik, kisitsimmik eqqortumut qaninnerusumik eqqoriaasut taakkua pointinnassapput. Ukioq manna Pele Møller qassinik ukioqalissua? 83-ilissaaq, eqqoriarparsi. Yes. Ilissimi ila Arctic Sportikkut. Lige se hans ansigtsudtryk. Pele Møllerimita ukioq manna qassinik ukioqalissua? Qassiliisormaa, qanormaanna qassiliisoq. Malippakka. Ilissi 83 eqqoriarassiuk, ilissimi ila. Kisitsimmik taasiinnassuusi. 84. 84 eqqoriarparsi. Eqqortoq tassaavoq 86. Ilissi pointinnarpusi. 3 point. Malippakka. Qanormaanna. Vi er 5 point bagud. Det er helt fint. 8-3. Yes. Nå, uani timersuummik ingerlataqarnissinnut tunngasunik aperilaassuunga. Soorluuna angalangaatsiartarpasittusi aamma. Naggueqatitsinnut aamma unammiartorlusi. Ukiut kingulliit, maani ukioq manna aamma soorlu Arctic Sporti Ilulissani ingerlanneqarpoq. Avannaaq. Avannaaq, aap. Arctic Games. Aap, taakku ingerlanneqarput. Qanoq ippamita? Nuann, uanga imaattumik formand Karimut tuunngorpunga. Avattangujuulerlunga. Aap. Qanoq, pingajussaaniilerlungagunarpoq. Qanoq isigisara tammaasattaarluni. Qanoq imaallunga piniinnassanerlunga imaluunniit nammatakassakka uppippata. Aap. Kisianni nuanneq misigisaq. Aap. Inuppassuit nilliasut. Misigisaq puiunaarpara. Qanorli. Taamatummi-ta soorlu naggueqatigut tikillugit imaluunniit tikittut unammiuaqatigalugit qanoq ittarpa? Tikillugit nuannerpoq. Tassami tikilluaqqusinnera soorlu ilaqutariittulluunniit ataatsimoortarneq taanna unganarpoq, tassami timersuut taanna unganarujussuarpoq. Qimakkuminaarpoq. Aamma soorlu isiginnaarluni maluginiarnartartoq. Timersuummi tassani naleqartitat pingaartinneqartorujussuusut. Suut qanoruna? Soorlu akeraqarneq ajoratta. Tamaavik tamatta immitsinnut, uanga imminut unammissuunga. Una unammisussaallugu akerarissanngilara uanga imminut unammisussaagama. Soorlu taamatut. Akerariikkaluarluta kisianni ikioqatigiilluta. Soorlu kaammattueqataalluni soorlu aamma angusaqarnissaanut ikiorlugu. Ilissinnut arlaatigut sunniuteqartut maluginiarnikuuisiuk taanna naleqartitaq taamaattoq? Qanormita? Tassami soorlu imminut tatigineq, imminut upperineq. Taanna nuannertarujussuuvoq. Aamma isiginnaarluni malunnartarpoq. Taamatut. Imminnut pissuserissaarfigeqatigiittartut. Isiginnaartuminnullu aamma. Nuann. Men isiginnaartussinnullu. Yes. Ilissimi Arctic Sportertartut. Ilissi unammiaqqaarnersinnut tassami naggueqatitsinnut immaqa eqqaamasaqarfigivisiuk? 16-imi uanga unammiaqataaqqaarama Fort Smithimut. Tassa aamma, det var magisk. Tassami. Sunartaamita? Ataqatigiinneq immitsinnullu tassa taakku oqaatigiit kaammattuinerit akeraqanngilagut. Immitsinnuinnaq unammisussaavugut soorlu. Asliimatugu uanga Viiliarmut unammilerpara. Siunnersorsinnaavara qanoq iliorpat pitsaanerunersoq tamakkuninngalu. Taava kisianni aatsaat unammereerutta oqarfigissavara. Ja. Naa. Yes. Taavami tikeqqaavissorassi imaluunniit unammiartorlutit taakkua tikeqqaavissoravit. Suut maluginiaqqaarnikuuigit? Immaqa naggueqatitsinni taamatut ornitaqarlutit tikeqqaarnerni. Ilarpassui assigisorujussuuagut. Kalaalingasoq amerlasoorpassuit. Tupannalaartorujussuunikuuvoq uannut taamanikkut. Taava kisianni ajunngitsumik. Aap. Ja. Ilissi aamma Ilulissani unammeqatigiippisi Avannaata Arctic? Uanga armbrydningimi ilaavunga. Aap. Kisianni det var ikke officielt, officielliunngilaq. Aap. Taava kisianni unammersuarrattut Avannaata Arctic Gamesimi tamaavimmi nalunngisarigakkit. Taava unammeqataanngikkaluarlunga baanimi akooqataarujuuginnaavillungalu pivunga. Nuanneqaaq. Ja. Aaqqissuuss-. Skaderikkut. Aap. Aa, skaderikkut. Qitikkut uanga skadeqarama. Aap. Taava tassani pississaarsinnaananga. Ajo. Skaderikkut qiteqarama oqangajattutinuna. Illariaatsit. Yes, taannaana aaqqissuussaq pillugu aperiniarlutit ima. Qanoq ippa nunatsinni taamatut tassami avannaamioqatigiit, naggueqatigiit unammeqatigiit. Nuanneq taamatut maannakkut tapersersorneqaleqasugut. Ukiumut ataasiaannaq GM-ertaratta. Taava, ja, det er det samme på dansk, mand. Taava qanormaa. Ukiumut, ukiuni marlunni, hvert andet år aatsaat AWG-ertoqartarami. Taava una Avannaata Arctic Games iluaqutigigamiuk. Ukioq manna Avannaata Arctic Games-ertoqarpat ukiup tullia AWG. Taava aamma ukiup tullia Avannaata Arctic Games. Taava taamatut amerlatsisarlugit. Taava aamma piumassuseq takkutilissapput. Ja. Ineriartornerlu. Aap, ineriartornerlu sooq. Alaskamiut pikkorissorujorujorujussuugamik pissittaarnerni sunulluunniit pikkorissorujussuugamik. Taava uagut iluaqutigerujussuarsinnaagatsigu aamma isiginnaaginnarlugilluunniit. Ja. Uanga taanna sungiusaasorinnikuusara Pinti oqarfigisarnikuugamitigut ajunngilaq inorsaleraluaruit, ajunngilaq isiginnaarujuuginnarlutit soorlu malinnaallutit, qanoq iligutta pitsaanerunersoq. Taava tassa isiginnaartuaannarnikuugama uanga. Ja. Torrak. Nå, nipilersukkat tullianut ingerlaqqinnialerpugut. Kisianni oqaluttuasi nuann'. Assorujussuaq. Ilissi Dene Gamesikkormiut otte pointeqarusi, Arctic Sportsikkormiullu pingasunik pointeqarput. Nipilersukkap tullia. Oqaaseqatigiit siulliit imaapput. Timmiaarannguit ima torlortarai. Nipikitsuarannguamik ima saamarpaluttorujorujussuarmik. Saamarpaluttupilussuaq. Aallaqqaataama. Arlaatigut eqqoriagaqakinnerpisi? Sunamita? Qaangattarsariit. Nuilersup qilap seqinersuaq. Ja. Taannaavoq. Nuilersup qilap seqinersuata akisunnerata. Uisikkunigit timmiaarannguit. Ima torlortarai sulugiuutit. Qaangattarsariit. Timmiaarannguaq sulugiissartara naleriitsattara. Immaqaana ilissi qamuuna aamma nukissinni uku arsat nuttukkunarisi ilissinnut. 10 point, 10-3. Yes. Naammapput ukununnga kisianni naluara qassiuqqinnaarmat. Nå, taava uumap apeqqutitaa imaappoq. Nuilersup qilaap taassuminnga taallamik. Taalliortoq kinaava? Oqaatigisinnaavara nunatsinni kulturikkut sunniuteqarnikorujorujussuusoq inuk. Taassuminnga taalliortuusoq. Taalliortoq. Atuakkiortoq. Isiginnaagassiortoq. Qalipaasoq. Sorpassuarnik suliaqarnikoq. Kinaavamita. Eqqoriarusutaqarnerlu. Atta. Soorlulumi inuttaannaamariilluni. Olsen Holmi. Atta. Kinaavamita. Susarmaa eqqumiitsuliortoq qalipaasoq. Eqqumiitsuliortoq tassa qalipaasuuvoq taalliortoq. Atuakkiortoq, isiginnaagassiortoq. Ernera aamma KNR TV-mi nuisangaatsiarnikuuvoq. Ernuta aamma massakkut Radioavisimi tusaaneqartarpoq. Kinaavamita. Rasmus Lyberth. Rasmus Lyberth. Eqqoriarpat Rasmus Lyberth. Eqqunngilaq. Ilissimi. Pavia Lyberth isassuarma. Kina Pavia Lyberth. Pavia Lyberth eqqoriarparsi. Oo. Tamarmik eqqunngillat. Eqqortoq tassaavoq Hans Lynge. Yes. Ja. Oqarsimalunga maani atuarfiup arlaata aamma ateriga. Ila. Kisianni ingerlaannaq paasisimassagaluarparsi. Taava pissanganarsimassanngikkaluarpoq. Paviakkut tusanngitsoorsimassagaluarpara. Qanorooq? Kaliusa Lynge. Nå, nipilersukkap tullia. Imaappoq. Siulliuniutilerpusi. Aput qaqoqisoq. Takusagut kusanaqaat. Ilisarnaqaat illut mikisunnguit. Arctic Sportikkut. Qanormaannaajuna? Nuuginuffigakki taqqannaanngila. Illut mikisunnguit qaqqaqqavini. Ja. Nuu, tassa Nuummiugama. Nuu, inuffigakki. Aa, maannakkut. Timmisartumik. Iumi aput qaqoqisoq. Takusagut kusanaqaat. Ilisarnaqaat. Illut mikisunnguit qaqqaqqavini. Nuu, inuffigakki. Nuu, nuanneqaatit. Nuu. Yes, marlunnik pointinnappusi. Yes, yes, yes. Stolt, mand. Nå, nipilersukkap taava uumap apeqqutitaa imaappoq. Nipilersoqatigiiqqarsoq. Taakkuamita albuminik qassinik saqqummersitsinikuuppat? Sumiippugut? Tassa uani pineqanngillat singlet. Aa, album. Albumit. Tassa taamatut aasiit kisitsimmut eqqortumut qaninnerpaamik eqqoriaasut pointinnakkumaarput. Sisamat. Sisamat, eqqoriarpasi. Ilissimita? Seks. Arfinillit eqqoriarpasi. Tamarmik eqqunngillat. Eqqortorlu tassaalluni tallimat. Nå, tamarmik tamassi ataatsimik pointinnassagusi. Aa, luksus. Seks. 11. Yes. Taava unnummut nipilersugaq kingullerpaaq. Tikinnialerparput. Oqaaseqatigiillu siulliit imaapput. Issiavunga avammuinnarsaallunga. Aappakkulu ullorissat. Untritillit amerlaqaat. Issiavunga avammuinnarsaallunga. Aappakkulu ullorissat untritillit amerlaqaat. Akornannilu arsarnerit allaanngillat sarfalaat. Kia tungaanut ilisarnartippisiuk? Atuaqqilerpara. Issiavunga avammuinnarsaallunga. Aappakkulu ullorissat untritillit amerlaqaat. Akornannilu arsarnerit allaanngillat sarfalaat. Torsoq. Tassa eqqoriaanialerussi. Taava torseqqaanniunnissamut piareersimalerpusi aat. Atuagassara kingullerpaaq imaappoq. Naluara kingullerpaaginersoq, kisianni imaappoq. Hey, la la da de la, la da de la, la la da de, ew. Rasmus Lyberthip atugaa. Sunamita? Ullorissat untritillit amerlaqaat. Ja, erinarsorparsi. Taannaavoq. Unnulersumi. Unnulersumi. Qaarsunnguup qaavani issiavunga avammuinnarsaallunga. Aappakkulu ullorissat untritillit amerlaqaat. Arsarnerit allaanngillat sarfalaat. Eqqarpoq. 2 point. 2, 4, 6, 8, 10, 11, 12 point. 12-6. Taava unnummut apeqqutissara kingullerpaarpaaq imaappoq. Piareerpisi? Rasmus Lyberth. Sunik ilinniagaqarpa? Tusarnikuuara. Sunamaajuna. Tusarnikuuvoq. Oo. Torrak. Atortualaariarmat. Sunimmita ilinniagaqarpa? Qanormi sunamaajuna. Aa. Immaqa aappaa taasinnaavara. Ilinniagaata aappaa tassa isiginnaartitsisartoq. Ja, isiginnaartitsisartoq. Aappaami tassa una. Misili. Immaqa qanormaa maskiinalerisuusussuaq. Soorlulumi musikvideo arlaannik takunikuullunga Air Greenlandiusaasannguukkuni Grønlandsflyg arlaanniit qanoq pinerpoq. Taakkununnga teknikkeriusut immaqa arlaat. Sunummita. Maskiinat timmisartunut. Timmisartut maskiinalerisoq. Aa, taamatut. Maskiinalerisoq, ja. Aa. Ilissimita? Uanga. Aa. Suu uanga. Uanga aatsaannguaq eqqugaraamillilli kiisami. Malippakki. Uanga aappaatiussaaq. Imarsiorpoq. Maskiinalerisoq. Sunamita ilissi eqqoriassuisiuk? Maskiinalerisoq. Maskiinat massakkut. Toqqaannarpunga usi. Ai, uanga maskinmester. Maskinmester. Ja. Eqqortoq tassaavoq flymekaniker. Eqqarparsi. Pointivigatsigu pinneqqippusi. Ulikkaangajaavillugu. Qassiuppa kiisami? Immaqa 13, 14. Okay. Aa, 13. Atagu. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 6. Ilissi unnummut ajugaasuuvusi, taamaalillusilu aamma uani unamminermi ingerlaqqillusi. Pilluaritsi. Yes. Taava unnummut peqatigisagut qujaffigalusi aajukua. Tammajuittussasi mikrofonitaarpusi. Kaaluksus, quja. Pissittaarnermuunngitsoq tamatumuuna erinarsornermut pokaalinnappusi. Aamma ilissi pilluaritsi. Yes. Ilissi tassa maannarnissassinnut ajugaassagaluarussi erinarsorutaassinnik kissaateqarnikuuvusi. Sunamita ilissi kissaatiginikuuisiuk? Suulu Thomassen atugaa ikinngutigiga. Yes. Nå, unnuk manna appiguk tamaanga naanialerpoq. Tallimanngorpat tulliani aallakaatitseqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi. Ikinngutigakkit, uummatigivakkit, suli pingaartippagit, nuannarakkit, tatigivakkit, suli erligivagit. Inunera immersortuartarlugu nikalluleruma saninni qimassaananga tusaallunga akueralunga. Nuannaaruma nuannaarpasittarlutik illaraangama pillualertarlutik uannut nuannersumik. Inunera immersorluartarlugu nikalluleruma saninni qimassaananga tusaallunga akueralunga. Nuannaaruma nuannaarpasittarlutik illaraangama pillualertarlutik uannut nuannersumik. Ikinngutigakkit, uummatigivakkit, Taagi.